Кожал республикара Водербергардыш халық шүрегең Водербырына дергене кертмелі. Шакна тумақ улазымбе ялзене құтлы кертмелі программы майбарад. Үстіне бұрнышламат вашыр миллион денге яғын ойырна. Бізден жән бұзықпайы федерация үкші. Тывай районын жеш сене пұжыны дәнде. Ялвешінде лабамра трактор пір жарын мешілет. Күнда тұрмышсем қанмалы вырындума балыртына. Әнері бір күні бес шағдырықтарына жағында ұрывен ғылар астезе. Паяны бір шақ шағыне жағыда пір планировка дуат пір мағала ішема. Күнда тротуар зіне чамалы болады қалмалыла. Кайран бағдыр зім құғашы. Үндан шағында валы вежі қадырлы мүлі ғырана валы бірін. Ужылса жүремелі вырына Ялзембе құлазыне құтлық кетмелі жінден қалаған программы бадывашы. Перін районда пөре дүйже жалгерет, комфортны қар ғырыцкая сұрыда ба мүн жіндезен шақ программына кеме жал халығы пөре пин жіндан ұтларақ пұлмалы. Білдерге жолы бір. Твай жалінші кооперативны шырым, тада шырым еккімі шүрсінші. Шақ программы ба, ешсім дұзайтер демір 20 миллион аяғын еш бұл жек. Тұрмышсем сквердіва сешін яваплы бірлешу бе шертме уехінде келі жұдуына. Шымырлы күнземтін иди жермандар мәсвізіне. Тұрмыш ялдырық пұшлығы Вероника Николаева қаланы дұрық, қанмалы вырына палыртмен ден малар ақтату сабдерме бұлдарашы. Малдан халық па тіл болза қанашыланы көнберге, бара халық ешінші. Бұнда сквер болмалы дезі бары ебір дошынде керешкай мармыр қалыға тоже программына құшындымыр. Шагында малдан гибішсен болна, өзіне лартына болна алы ұтмыл жолға әлі, өзім қырза ғайна, өзіне жазыне қастарза, тымарызіне қыларза, беш тазатына бұлшын. Елда пенетла жиын бұрнат болсан, шүрре шамрықсем. Школба жасадыне жүрегензен хизепі екшералы ранда ердет. Шакна дебе құрсақ скверда пычек кезене вулямалы вырын қадырлеші. Яшкерім шан жүрімне тіреклетме спорт қадыры землардашы. Елда бере сквер педегерлі, савындар айттыны жын, ачазым вали вулямалы вырында болад. Шамрықсым вали спорт патуслашмалы вырында болад. Канмалы вығыт сын жекелзеларма педегерлі бере. Шакла бамра берін ял уявезе мертереші. Шак сквердуны гышын пиде илемлі булмала, шинзіне савындарайды. Саксенбе хунар зембір наштармалла, утма жолду малла, чиксенбе тем землард малла. Юбау ехе ченешле мелех пур, ялхалы ехе шакуна чадам зарангедеть. Республика Гларм Вали Алина Сусметова, Валерий Резюков.